bisi thango buikhe gari gora bai lama kaham kaham sakatei himlayo thanglayo wngwi tongmani jorao tabuk bo chini tipra sani amjairogo omo hai kheno jwngjal bai kupulung tei kaham manwngya pherangni sep kwrwi tei himjaknai eba kheba lamani bagwi belai jwngjalo khlaijak abo hai kheno Munggia kami RD Block ni bisingo khopjak tei thampui ni amchaini tungsa lamao omo hai kheno birmano klai tongo chini tipra sarok bufru yoknai chini o tipra sani birman eba kheba omo hai patimung rokni yakni abo hai kheno amchaini tako khoroksa tamo sanani naika phainijing khanai nailayana homework sauli chini mo tabok samasya student English medium student rok tabok kaham ke thangmaya tei public rok kaham ke cholimaya tei tola hangkhai ingkhe chung kaisa bridge nanani musuk tongkha ingkhe amono chini parao onek neta thangu phai up down khai tongo amrok program de najak tong najaya tong abo ang saimiya borok jukti de khailai tong khailai ya borok khailai phai tong mano actually hai tai student rok ni bangini sobse chinamo nini elakani bumtamo chini elakani bumungkhe Tuithampui para স্কুলের নামটা কি Tokhirai school JB এদিকে কত পরিবারের মানুষজনদের বসবাস yang dige poribar prai tongu emne dorona actually tao deborma hoite jomate hoite nini 50% rok tonina ang abo tolo saini ya borok jukti de nalai tong abo ang kono orjago an tolo saini borok neta rok phaya ngoi na de thangana abo somobna nalai pha tongmano asung tani kok tiktik abno chung sanani thang khai jotono tabok salaibayo chini elkao tau neta pung thikno right abno thaisingwang sairika borok jukti de englai tong nyai de tong amo ang tolo saimi ang tolo public kam khai chanai asung tani kok amchaini lukurok na singlajak bufru bridge katal teima himno sabo bar phaina hone norok choya oinai tongdi dofani kok